chłopaki płaczą. Mam tego całego stereotypu dookoła. Oczywiście, że płaczą. Wydaje mi się, że to oczywiste. Nazywam się Mariusz, mam 21 lat. Jestem studentem filozofii i prawa i mam 22 lata. Mam 23 lata. Jestem Filip, mam 22 lata. Mam 22 lata, studiuję 2 kierunki, pracuję na uniwersytecie. Jestem studentem filozofii 3 roku. Mam 22 lata. Nie zdarza mi się to często. Przynajmniej raz w tygodniu płaczę i spowodowane jest to najczęściej oglądaniem filmu. Wydaje mi się, że jest to kwestia bardzo indywidualna dla każdego z nas i każdy z nas ma inne potrzeby emocjonalne. U mnie z płaczem wygląda różnie. Bardzo często mam takie poczucie, że zapłakałbym, że bardzo mi się chce płakać. Ale ja po prostu nie potrafię. Postrzegam płacz jako wyrażanie emocji. Jako sposób wyrażania emocji, tak jakby takich emocji, których nie jesteś w stanie wyrazić niczym innym, których nie jesteś w stanie wykrzyczeć, a nie jesteś w stanie się uśmiechnąć, powiedzieć nie no spoko, spoko, to tak jakby to nic się nie stało, tylko po prostu coś się jednak stało. Płacz jest po prostu wyrażeniem emocji. Przede wszystkim chciałbym Wam przekazać, że płacz jest integralnym elementem naszego życia, jest integralnym elementem naszego ciała. Stąd wypieranie się płaczu, ukrywanie płaczu czy tłumienie płaczu jest zwyczajnie nieodpowiedzialne, dlatego że jest to po prostu walka z naszą naturą. Płacz nie jest obcy ani mi, ani Tobie, ani jakiejkolwiek osobie postronnej, dlatego że każdy z nas w swoim życiu tego płaczu doświadczył. Więc przede wszystkim nie bójcie się być sobą, nie bójcie się swoich potrzeb i po prostu bądźcie fair w stosunku do siebie. Toksyczna męskość jest problemem. Narzucanie archetypu jakiegoś zachowania, które nie jest wcale takie dobre, jest problemem. Powinniśmy się tym zająć. Powinniśmy się tym zająć, ponieważ chcielibyśmy, by wszystkim nam się po prostu żyło lepiej, prawda? Chyba wszyscy tego chcemy. Myślę, że chciałbym przekazać to, że płacz to jest totalnie naturalna rzecz, bardzo naturalna sytuacja, bardzo prywatna też, ale nie należy się jej obawiać. Okej, nie bójcie się płakać, ale pamiętajcie też, że rozwój emocjonalny jest rozwojem jak każdym innym. Musicie nauczyć się to rozumieć i to też nie jest tak, że musicie płakać przy wszystkich od razu. Powoli, dajcie sobie czas i uczcie się płakać najpierw przy swoich bliskich. Zacznijcie być z nimi szczerzy i uczcie się szczerze wyrażać przy nich emocje. A potem być może płacz przy innych osobach też będzie dla Was komfortowy. Przede wszystkim jeśli macie jakąś taką swoją czynność, na przykład, nie wiem, uwielbiacie grać na gitarze i to was zawsze uspokaja, no to super, to takie pograjcie na gitarze. Ale fajnie by było też, jakbyście mieli też może kogoś, któremu moglibyście powiedzieć: ej, dzisiaj mam fatalny dzień, stary, płakałem pół dnia, czy coś takiego, nie wiem, chodź pogadajmy przez telefon. Nie bójcie się płakać i nie bójcie się swojego płaczu. Chłopaki też też płaczą.